deep breath. Abeslari esatie da niretzat alde batetik errealitate bat, ze ni abeslaria sentitzen naiz. Ez dut behar inork hori niri esatie, baina bai da amets bat eta erronka bat, ze alde batetik zurekin gustora sentitzie gauza bat da, eta beste gauza bat da hori jenteak jakitea eta hori jenteari heltzea eta hori jenteak onartzea eta zure ametsa zure ogibide bihurtzea. Sortzeko prozesua da apur bet kaotikoa igual. Batzutan jesartzen naz eta ordu baten kanta oso bat egin dut, baina nik hori egiten dutenean beti pentsetan dut prozesua hasi dela denbora asko arin hau, baina nien nazela konturatu da momentu horretan bakarrik jarriotela ginda, bakarrik jarriotela papelean. Abestiak diez azkenien zure argazki bat, zure izaeran edo zure pentsaeran edo zure ideia baten argazki bat, edo oinarte holakoak izan dien hiriek. Alde batetik nik gure dut kontau historia bat, kanta batekin, baina beste alde batetik bai eskutau gure dut nire benetako izaera bai. Eta abesten dutenean ni sentitzen naiz oso biluzik, eta nire abesti badanean gehiago. Raindrops and roses and whiskers on kittens, bright copper candles and warm woolen meters, brown paper packages tied up with a string. These are a few of my favorite things. Cream-colored ponies and cream-supple strudels, doorbells and slate bulls and schnitzel with noodles, wild geese that fly with the moon on their wings. These are a few of my favorite things. Girls in white dresses with blue satin sashes, snowflakes that stay on my nose and eyelashes, silver white winter that melts into spring. These are a few of my favorite things. When a dog bites, when the bee stings, when I'm feeling sad, I simply remember my favorite things, and then I don't feel so bad, so sad, so sad.